Þetta er verkefni 26 Goalseek í Excel á blaðsíðu F42. Þetta er liður 3. Ég ætla að afrita síðuna sölueyfirlit yfir á nýja síðu. Þá á ég þessa óbreytta. Þegar ég hér ít á hægri mús og segi Move or Copy og ég ætla að haka hér við Create a Copy og OK. Þá kemur hérna sölueyfirlit 2. Hún má ekki heita sama nafni á þessi síða, þannig að hún gefur því nýtt heiti og það má bara halda sér. Nú ætlum við að nota Goalseek til að finna út hver talan í B3, hérna er B3, hvað hún þarf að breytast ef við viljum fá 2,5 milljón í hagnað. Þá erum við með bendilinn hér í formúluhólfinu og við förum í Data og förum hér í What if Analysis og veljum Goalseek. Og við erum í hólfinu B10 og förum hér í og skrifum töluna sem við viljum að komi í hólfið, sem sagt 2,5 milljón. Og hvaða hólfi ætlum að breyta? Ætlum að breyta þessu hólfi. Hún reiknar þá út hvað við þurfum að selja margar einingar ef við viljum hagnast 2,5 milljón. Og dollaramerkin hér koma sjálfkrafa. Þannig að hún reiknar það út að við þurfum að selja 5.400 einingar ef við ætlum að hagnast 2,5 milljón. Við segjum OK. Og við ætlum að vista og síðan ætla ég að afrita síðuna aftur, eiga þessa óbreytta, Move or Copy, Create a Copy. Þá fæ ég hérna sölu yfirlit 3 með þessum tölum hér og nú ætla ég að reikna út hvað ég þarf að selja hverja einingu á, hvað þessi tala þarf að breytast ef hagnaðurinn á að vera 3.580.000. Smelli ég hér í formúluhólf og fer í Goalseek. Talan hérna, hún á að vera 3.580.000 með því að við ætlum að breyta þessari tölu hér. Seldar einingar verða 5.400 en hvað þurfum við að selja hverja einingu á ef við ætlum að hagnast Þannig að söluverðið þarf að vera 3.200 ef við ætlum að hagnast 3.580.000 og ég ætla að vista.